Pomozi mi da se ponovo rodim, trojice jednobitna. Uzalud se mučim da se izbistrim u blatnjavom koritu kojim teče život moj. Ne mogu da se odbranim od mutnih pritoka što se dolinom sručuju u reku moju. Podigni me na goru visoku, učini me ponovo bistrim izvorom. Tebi se zavetujem, teći ću kroz suvi kamen i neću se više zamutiti. Ti ćeš ogledati lice tvoje u meni i poznaćeš ga. Angeli tvoji spuštaće se u mene i neće osjetiti spuštanje. Nijedna vrba neće baciti senku na vodu moju i nijedna zmija neće se usuditi ući u studene virove moje. Pomozi mi samo da počnem iz početka. Tebi se zavetujem, tkaću novu haljinu od novih konaca. Dosta sam se mučila sa susjedima svojim, prišivajući nove zakrpe na stare haljine. Zakrpe otpadaju, stareš se osipa i naša prljava nagota udara nas stidom po licu. Mudri riši ispod Himalaja govore o novim rođenjima kojih je broj vele veći od mora u pesku. No našta mi sva ta rođenja koje mi služe kao kapija iz jedne samice u drugu? Za jedno ti se rođenje molim, za rođenje od duha. Rođena sam od vode i krštena sam vodom i gmižem po zemlji kao mutna voda. Gle, rođenje od vode samo je proročanstvo rođenja od duha i krštenje vodom samo je proročanstvo krštenja ognjem. Vodom se regrutuju vojnici, a duhom se čine pobjednici. Ne dopusti, Gospode moj, da tvoj vojnik doživotno vojuje. Završi vojevanje porazom. Neka se pobjednik rodi u meni, koji ni za trenutak neće posumnjati da je rođen za pobjedu. Voda rađa vojsku poraza, duh rađa vojsku pobjede. Pomozi mi da se ponovo rodim, trojice jednobitna, da se pojavi u meni čovjek kakav je u tvom umu prevremena, opasan tvojom snagom, okićen tvojom mudrošću i obasjan tvojom čistotom. Da bi kroz oči moje ulazila ti, a ne svijet, da bi srce moje žudelo samo za tobom i duša moja da bi bila trudna samo od semena tvoga. Ne ostavi me trojice svijeta da istaknem kao stari čovjek, da se iscepam kao oveštala haljina, uzalud krpljena, neokrpljena. Sve tu unese starost u dušu moju, svu je ispečati i ostavi pečate svoje u njoj, da od njih boluje, strahuje i umre. Kad se ponovo rodi duša u kostima mojim, kosti će se moje podmladiti i bit će u duši mojoj samo jedan pečat, pečat dara, duha svetoga. Uzalud će svet pokušavati da udari svoj pečat na mene, da me rovaši kao svoju ovcu, neće naći mesta za svoj pečat, jer novorođeni bit će ispunjen tvojim pečatom i tvojim životom, trojice životvorna.